أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی مختلف مہمات کا ذکر ہو رہا ہے. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanındaki farklı savaşlardan bahsediyoruz. Bu konuyla ilgili. Sariye Galib bin Abdullah'dan da bahsedilir. Beşir bin Sa'd Şaban 7 Hicri'de 30 Hicri'de Banu Merre doğru gitti. Onlar da Beşir ve arkadaşlarını şehit ettiler. Bunu önceden bahsetmiştik. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Beşir bin Sa'd'in şehadetini, onları şehit oluşundan önce Zeyd bin Evam'ı gönderdi ve oraya git dedi. Onların şehit edildiği yere git. Allah sana fetve nasip ederse onlardan hiçbirisini sağ bırakma. Müslümanları şehit edenleri bırakma. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona 200 sahabe ile beraber gönderdi. O Utba bin Zeyd'i düşmana doğru 10 kişi ile beraber casus olarak gönderdi. Hazreti Galib onlara görebilecek kadar onlara yaklaştı. Hazreti Galib Allah hamdü sena etti ve düşmana şöyle seslendi: ben size Allah'a itaat etmenizi nasihat ediyorum. Kendi düşmana değil, kendi arkadaşlarına böyle dedi. Ben Allah vahdahu la şerike lehu itaat etmeyi için bana itaat edin. Kim itaat etmese onun bir önemi yoktur. Bana itaat edin ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: kim bana amirime itaat ederse, tayin ettiği amire itaat, tayin ettiği amirime itaat ederse o bana itaat etmiştir. Onun için eğer siz bana itaatsizlik ederseniz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e itaatsizlik etmiş sayılırsınız. Ondan sonra aralarında muvakat, kardeşlik kurdu. Yani dedi ki ey filanca, sen filanca ile beraber olacaksın ve kimse kardeşinden ayrılmasın. Ve geldiğinizde, birine geldiğinde ben ona senin arkadaşın nerede diye sorduğumda
hiç kimseniz bilmiyorum demesin. İşte savaş başladığında Müslümanları Hazreti Galip takbir getirdi. Ashab-ı kiram da takbir getirdi. Kılıçlarını çıkardılar. Savaş bir müddet devam etti. Müslümanları onlar öldürdü. Müslümanlar onların hayvanlarını ganimet olarak yanlarına aldılar. Başka bir seriye Şuda bin Luhab'dir. Bu seriye Rabi'ül 8 Hicri'de gerçekleşti. Şuca bin Vahab'ın önderliğinde oldu. Seriye doğru oldu ve bu Mekke ve Besre arasında bir yerdir. Hazreti Şuca'nın babasının adı Vahab bin Rabi'a idi. Hazreti Şuca ilk İslam kabul eden ashab-ı kiramdandır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem besetinden 6 sene sonra Habşe'ye giden ashabla beraber oraya gitti. Oraya hicret etti. Sonra işte bir söylenti yayıldı. Bütün Mekke Müslüman oldu diye. O zaman Hazreti Şuca geri geldi. Sonra Medine hicret olunca bu kardeşi Utbe ile beraber Medine'ye geldi. Hazreti Şuca Uhud, Handek vesaire gibi vazifelere katıldı. Bu seriyenin ayrıntılar şöyledir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem durmadan Banu Havazen'in İslam aleyhinde çalıştığını haberler alıyordu. Rabi'ül 8 Hicri'de Peygamber Efendimiz Hazreti Şuca'yı Banu Havazen'e doğru gönderdi. Onlara Banu Amr da denilirdi. Hazreti Şuca mücahitlerle beraber gece yola çıkardı. Aniden sabahleyin Banu Amr'e gidip yakaladılar. O mücahitlere onların peşine düşmeleri emretti. Onlar birçok ganimet maline geri Medine'ye getirdiler. Ka'b bin Umayr seriyesi de vardır. Başka bir seriye. Bu seriye 8 Rabi'ül Evvel 8 Hicri'de oldu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazret Ka'b bin Umayr'i Zat-ı Atla ki bu Şam Vadi-i Kur'an'ın arkasındaydı. Oraya yolladı. Bu Medine'den 600 kilometre uzaktı. 600 mil. Onunla beraber 15 sahabi vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber almıştı. Bu habere göre oradakiler Müslümanlara saldırmak için bir cemiye toplamışlardı. Kâb Zat-ı Allah vardığında
Düşmanın bir casusu gördü, onlar gördü ve gidip haber verdi. Onlar da büyük orduyu topladılar. Ashab-ı kiram onlara İslam'a davet ettiler ama onlar reddettiler. Bunun üzerine ashab-ı kiram onlarla savaştı. Hatta hepsi şehit oldu. Bu sahabelerden birisi bir rivayete göre ki bu Ka'b bin Umeyr'di. O yaralı halde kurtuldu. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geri geldi. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu olayı anlattı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen oraya bir ordu göndermeye karar verdi. Ama onların oradan kaçtığını öğrendi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iradesini erteledi. Gazva-i Mevta. Cimadil Ula 8 Hicri'de yaşandı bu. Mevta Şam sınırlarındaydı. Buna Gazva Ceyşul Umra'da denilir. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu orduya birkaç amir tayin etmişti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Haris bir Umeyr'i elçisi olarak gönderdi. O Muta makamına vardığında Şerabil bir Amr Ghassani ona geldi ve nereye gittiğini söyledi. O Suriye'ye gidiyorum dedi. Şerabil sen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem elçisi misin? O dedi evet. Bunun üzerine o Şerabil onu yakalayıp şehit etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu öğrendiğinde ashab-ı kiramı çağırdı ve Haris bin Umeyr olayını anlattı ve bu sebepten dolayı bu Gazva-i Mevta yaşandı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kabe ziyaretinden geri geldiğinde Şam hudutlarında Hristiyan kabilelerinin Medine saldırma niyeti olduğunu öğrendi. Bundan dolayı o bir grubu bu söylentinin doğru olup olmadığını öğrenmek için gönderdi. Orada onlar o grup oraya gitti ve oradaki ordudan toplandığını gördü. Bu ashabı onlara tebliğ etti. Çünkü o zaman onlara çok tebliğ coşkusu vardı. Ama o Medine'ye saldırmak isteyenler onların tebliğinden nereden etkilenecekti? Onlar düşmanları onları ablukaya aldı. Müslümanları tebliğlerine karşılığının kılıç olduğunu öğrenince onlar oradan kaçmadılar. Halbuki karşılarında yüzlerce, binlerce insan vardı. Bu 15 kişiydi Müslümanların grubu ve onlar hepsi orada şehit düştü.
bugün bu sözde Müslümanlar Ahmedilere böyle davranıyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir orduyu gönderip onları oradakileri cezalandırmak istedi. Bu esnada bu ordu, oraya toplanan ordu oradan sağa sola kaçtığını öğrendi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu esnada Gassan kabile reisine ki o Kayser tarafından oradaydı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona bir mektup yazdı ve bu durumlar, olaylar anlattı ve Müslümanları öldürdüklerini anlattı. Bu bir sahabinin eliyle Suriye'ye gönderildi. Bunun üzerine bu Gassan kabilesi reisi o kasede o elçiyi yakaladı ve öldürdü. Bu kabilenin reisi adı Şarabil'di. O yakalayıp sen nereye gidiyorsun diye sordu. Sen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in elçisi misin diye sordu. Evet dedi. O işte onu yakaladı ve şehit etti. Tarihte bunun ayrıntılar yok. Ayrıntılar yok ama ayrıntılar gösteriyor ki bu onun kabile reisiydi. Mesela onu sormaz sen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in elçisi misin? Bu soru gösteriyor ki o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Kayser'e Bizans'a şikayet edeceğini biliyordu. Bunun belki korkmuştu ki bu şikayet oraya giderse padişah bizi sorgulayacak. Bunun için o elçiyi öldürdü. Ama Allah-u Teala onun bu kötü iradelerine engel oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o elçi Haris'in öldürüldüğünü öğrenince onları cezalandırmak için 3000 kişilik orduyu hazırladı ve Zeyd bin Harisa'yı onun başını tayin etti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem birkaç amir tayin etti. Hazreti Zeyd bin Harisa 3000 kişinin ordusuna baş tayin etti dedi. Bu şehit edilirse Hazreti Cafer bin Ebu Talib emir olacak. O şehit edilirse Abdullah bin Zava amiri olacak. O da şehit edilirse Müslüman dilediğine amir tayin edebilir. Bir Yahudi vardı orada Numan isimli dedi ya bu kazım. Eğer siz peygamberseniz sizin ad söylediğiniz hepsi bunlar hepsi şehit edilecek. Çünkü İsrail onların peygamberleri birisini amir ettiklerinde eğer filanca şey eğer ölürse onun yerine filanca gelsin dediğinde hepsi şehit olurdu. Dedi Zeyd vasiyet et. Eğer Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem doğru peygamberse sen geri dönemezsin. Hazreti Zeyd şöyle dedi. O dedi ki ben şahitlik ederim ki Allah'ın peygamberidir. Hazreti Cafer ey Allah'ın Resulü benim annem babam sana feda olsun. Ben Hazreti Zeyd'in benim beni amir tayin edeceğini zannediyor
etmiyordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki sen git, sen bunun hikmetini orada anlayacaksın. Ve onlara dedi ki siz oradakilere Allah'ın dinini davet edin, kabul ederlerse iyidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara onlar yolladı. Medine 3 mil uzaklığında orada bütün ordu toplandı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Saniyetul Vida'ya kadar onları vida etmeye geldi. Peygamber Efendimiz onlara şöyle dedi: Allah'a takva edinin, Müslümanlara iyi davranın, Allah'ın adıyla Allah'ı reddedenlere karşı koyun, çocukları öldürmeyin, kadın ve yaşlıları öldürmeyin, hurma ağacı kesmeyin, hiçbir ağacı kesmeyin ve bir binayı yıkmayın. Sonra ordu reislerine şöyle dedi: müşriklere şöyle davet edin. Onlar hangi şartı kabul ederse kabul edin ve onlara eziyet vermeyin. Onlara deyin ki o ehl-i badi onlar eğer İslam kabul ederlerse Müslümanlar gibi onlara davranılacak. Eğer bunu reddederse cizye onlara şartı koşun ve eğer bunu da reddederlerse onlarla karşı o zaman savaşın. Siz ahdinizi ve atalarınızın ahdini bozarsanız bu iyi değildir. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh şöyle diyor: Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd bin Harsa'yı ordunun başına getirdi. O ölürse Cafer bin Talib, o ölürse Abdullah bin Rava kumandan olacak. O da ölürse Müslüman dilediğini seçebilirler demişti. O zaman orada bir Yahudi vardı. O dedi ki ey Ebu'l Kasım, eğer sen Allah'ın peygamberi sen bunların üçü de şehit edilecektir. Çünkü Allah-u Teala peygamberin ağzından çıkan sözlerini gerçekleştirir. Zeyd'e dondu, dedi ki eğer Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem haklıysa, Allah'ın haklı peygamberi ise siz hiçbir zaman geri dönemezsin. O dedi ki ben geri gelmeyeyim. Ama ben Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın peygamberi olduğuna şahitlik ederim. Ertesi gün bu ordu yola çıktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashab onlara vedalaşmaya gittiler. İşte bu ordu, bu kadar büyük ordu normal bir şey için gitmemişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlarla beraber yürüyordu ve onlara nasihatlerde bulunuyordu. Medine dışında Saniyetul Veda makamında orada durdu ve şöyle dedi: ben size Allah'a takva edilmeyi nasihat ediyorum.
Müslümanlarla iyi davranmayı nasihat ediyorum. Allah'ın adıyla savaşa gidin. Ve Şam'da olan Allah'ın düşmanlarıyla savaşın. Oraya vardığınızda orada ibadetgâhlarda oturanları göreceksiniz. Onlara hiçbir şey demeyin, onlara hiç dokunmayın. Onlara eziyet vermeyin. Orada hiçbir kadın ve çocuğu öldürmeyin. Hiçbir kör olanı ve yaşlı olanı öldürmeyin. Hiçbir ağacı kesmeyin. Bir binayı yıkmayın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu nasihatlerle onları yolladı. Ve İslam ordusu Suriye doğru yol gitti. O başka bir yerde şöyle diyor. Allah'ın hikmetidir. Bu amirler o şehit oldu. Önce Hazreti Zeyd, ondan sonra Hazreti Cafer, ondan sonra Abdullah bin Ravaş, o da şehit edildi. Ordu nerede dağılacaktı? Ki Halid bin Velid sancağı elini aldı bazı Müslümanlar dediği üzerine ve Allah-u Teala onun eline feth ve zafer nasip etti. İşte bunlar devam edecek bu olaylar. Ben bir şehit ve bazı rahmetli olanlar, vefat edenler var, onlardan bahsedeceğim. Şehit şöyledir. Karachi'de geçen hafta şehit edildi bir amdi. Çima sahib Nazir Ahmed Çima'nın oğluydu. 18 Nisan'da şehit edildi. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kalabalık ona saldırdı ve zalimane bir şekilde onu şehit etti. 42 yaşındaydı bu. Ayrıntılara gelince Cuma günü Halifler Ahmediye Camisi'ne doğru yürüdükleri öğrenildi. Bunun üzerine Layık Çima sahibi durumu öğrenmek için gönderildi. Layık Çima ve oraya gidince onlar onu Ahmedi olduğunu öğrenince ve onu taşlar ve tuğlalar vura atarak onu öldürdüler. Bir kişi ona su vermeye verince onu da dövdüler. Hastaneye kaldırıldı merhum ama şehit oldu. Onun büyük babası Chaudhry Hakim Ali Bey vasıtası Ahmediyet gelmişti. Bu aile birinci halife zamanında onlar Ahmedi olmuşlardı. Rahmetli İbni'nin bir arba tamirhanesi vardı. Güzel işi vardı ve onun güzel şöhreti vardı ve çok sosyal bir insandı. Allah'ın lütfuyla kendisi musidi. Cemaat hizmeti her zaman hazır olurdu. 5 vakit namaz kılardı. Çocuklarını 5 vakit namaz için yanına götürürdü. Onun iş yerinde çalışanların da hep onlarla namaz kılardı. İş çok olmasına rağmen de o işlerini bırakıp namaz kılardı. Genelde
bu şekilde meşgul olan namazı ihmal ederler ama öyle değildi. खिलाफत से एक Çok misafirperverdi. MTA के प्रोग्राम्स बिलखुसूस खुतबा जो है MTA पे आता था मेरा Hilafeti çok bağlı bir insandı. MD'deki programlar özellikle de hutbeyi çok dikkatle dinlerdi. Çok özenle dinlerdi. पहले भी अदालत में Cemaatin इंतहाई जारहाना रवैया अपनाते हुए उन्हें धमकियां दी गई थी उनको धमकियां पहले भी dava कुरान करीम से वालिहाना इश्क था इनका और o mahkemelere de giderdi. नहीं आता था लेकिन बड़ी उम्र में भी इन्होंने कुरान करीम Cemaatle olan davalardan dolayı. मुस्तकिल उसकी तिलावत भी किया करते थे O Kur'an-ı Kerim'i सुना करते थे अपने güzel bir şekilde öğrenmişti रिकॉर्डिंग लगाए ve tilavet ederdi. वाकई शहादत से İş yerinde hep Kur'an-ı Kerim'in tilavetini açardı. इंतजाम करने की दरख्वास्त की जिस पर शहीद मरहूम ने जवाबन कहा कि नमाज जुमा के बाद मैं जाके अपना खून दे देता हूँ तुम्हें मगर खुदा को कुछ और ही मंजूर था और अल्लाह ताला ने उनको शहादत का रुतबा दिया इनकी अहलिया इनकी बीवियाँ थी İşte birisi ona मरियम लई bu şehit olmadan biraz önce याद का ख्याल रखते ondan हसन रंग में तरबियत करते sordu, और नमाज की अदायगी की तरफ hasta olduğunu bahsetti. Dedi ki ben kana ihtiyacı var. Dedi ki ben sana kan vereceğim, cuma namazını kılayım. Ama olmadı, nasip olmadı. इनकी गुफ्तगू का मौजू İki tane eşi vardı. Aralarında ikisinin arasında çok iyi ilişki vardı. ये दूसरी अहलिया जो है फराला वो कहती हैं Onun करते थे मेरे वालदैन मेरी eşlerinde birisi diyor ki तरबियत नहीं कर की जो मेरे खामन ने शादी के बाद onun hep अरसे दो konusu peygamberler olurdu. Ve bu konuda o bana bu şekilde beni eğitmiş oldu. Anne babanın evinde görmedim terbiye ve eğitimi onda gördüm. शहीद मरहूम के भाई कहते हैं कि भाई मौसूफ ने बताया उनके भाई Kardeşi, merhumun kardeşi şöyle diyor. बार बार शहादत मिलने का तज़किरा करते थे और कहते थे ये नेमत नसीब वालों को मिलती है अक्सर कहा करते थे कि अगर मुझे कुर्बानी का वक्त O अगर मेरी कुर्बानी का वक्त sık आया sık तो सीने पर गोली खाऊंगा şehit olma nimetinden bahsederdi. Bu saadet herkese verilmez derdi. Eğer böyle bir zaman gelirse कि मस्जिद में जाकर नमाज अदा करनी चाहिए क्योंकि ben şehit olmaktan kaçmayacağım dedi. इनके बेटे हजकील Ve kardeşlerine hep derdi ki sen durum ne olursa olsun hep camiye gidip insanın namaz kılması lazım. मुझे बाप ने Oğlu 12 yaşındadır. Şöyle diyor. इसलिए मैं अपने वालिद की शहादत पर बिल्कुल नहीं घबराया और Babam bana vasiyet etmişti. का मुजाहरा किया Hiç endişelenmeyeceksin, korkmayacaksın. बाप की तरह Nitekim işte babası şehit olmasına rağmen o hiç इन्हें पसमानदा korkmadı ve hiç बेगमात के अलावा 7 बच्चे dedi ki ben babam gibi ben de şehit olmaya her an hazırım. बड़ी बेटी की उम्र 17 साल Onun 2 eşi ve 7 çocuğu var. 1.5 साल है Bir de kardeşi var. बिना पर अपनी अहलिया को Erkek kardeşi. की है एक और En büyük kız 17 yaşında ve en küçük kız da 1,5 yaşındadır. तो मुझे भी अल्लाह ताला औलाद की नेमत से नवाज रहा है मुरबी हल्का सोसाइटी तौसीफ साहब कहते हैं मरहूम 5 वक्त नमाज बाजमात सेंटर में अदा करते थे Oradaki mürabbi sahip şöyle diyor. नफली इबादत की बजावरी Rahmetli 5 vakit namaz gelip burada camide kılardı. Yani namaz merkezinde. मकबूल इबादत की अदायगी में हतुल वसा कोशिश करने वाले Hilafete çok tabi ve fakir fukaraya çok yardım eden, Allah ve kul haklarına dikkat eden birisiydi. हाजतमंदों की खामोशी से मदद करने İhtiyaç sahiplerinin yardımına koşardı. को इख्तियार करने वाले हर लिहाज से बेलौस खिदमत करने वाले थे İhtiyaç sahiplerine sessizce yardım ederdi. अपने हर काम और कामयाबी को खुदा ताला के फजल का नतीजा करार देते थे Allah'a çok tevekkül eden birisiydi. हमेशा Her işin Allah'ın lütfu olduğunu söylerdi. नरम मिजाज इंसान थे
her zaman namaz merkezine gelip kılardı. Eğer birisi ona karşı öfkelendiyse sessiz kalırdı. Mal Sekte ve Sadr Cemaat şöyle yazıyor. Mal Sekte ona yanlışlıkla çandadan bakiyen kaldı demişti. Ve o 100.000 rupi ödedi. Daha sonra onlar yanlış olduğunu ona haber verdiler merhuma. O dedi ki tamam şimdi Allah yoluna verdim ben geri almayacağım. O Pakistan dışına gitmek istiyordu. Ve orada din özgürlüğü var. Ben çocuklarıma ezan ve kâmeti güzel bir şekilde öğretmek istiyorum ki oraya gittiklerinde bunları cemaatle namaz kılınca bunlar özgürce güzel bir şekilde namazı ezan ve kâmet getirebilsinler. Bugün de bir Kusur'da bir Ahmedi şehit edildi. Allah-u Teala bu zalimleri bir an evvel yakalasın. Allahümme mazzekum kulla mumazzakin ve sahikum tasika. İkinci cenaze Musavvir Nuri yani Mesud Hasan Nuri Bey'in eşidir. Kendi geçenlerde vefat etti. İnnallâhu ve innallâhi râciûn. Mirza Şerif Ahmet Bey'in torunuydu. Mirza Davud Ahmet Bey'in kızıydı. Musiyaydı. Benim kuzenimdi. Doktor Beşoğlu yazıyor. Hazreti Halife Salis bizi evlendirmişti. Bana ve öbür tarafa anne babaya sormadı. Benim babama sordu bunu evlendireyim mi? Diğer tarafa da haber iletildiğinde onlar dedi biz bir istihare edelim. Huzur dedi ki ben istihare ettim. İstihareye gerek yok. Diyor ki nitekim biz evlendik ve çok güzel hayatı geçirdik. Benim hanım namazlara bağlıydı ve Allah'a çok tevekkül eden bir bayandı. Peygamber çok İslam'ı çok incelemişti. Diğer dinleri de incelemişti. Benim vakfımda hep bana yardımcı oldu ve hep fedakarlıklarla katlandı. Geçen 3-4 senesinden beri hep hastaydı ama sabırla bu zamanı geçirdi. Onun oğlu var Doktor Halid Nuri Amerika'da. Şöyle diyor. Çok ihlaslı bir insandı. Hilafeti çok bağlıdı. Boş bir laf veya gıybet falan hiç etmezdi. Kur'an-ı Kerim'i
Dikkat-i Okuyan ve Masih'in kitaplarını dikkatle inceleyen birisiydi. जमा करने का भी उनको शौक था और अजायब घरों के क्यूरेटर्स और मुहक्किकीन से उनके बारे में गुफ्तगू Tarihiyle ilgili bazı şeylerde रबा के इर्द गिर्द खास तौर पर दरिया के toplamayı çok चीज़ें देखी तलाश çok severdi. İşte Hazır diyor ki benimle de bunu paylaşırdı eğer bir şey böyle बातें करती थी मुझे दिखाती थी वो चीज़ें antik bir şey bulduysa ve getirdiyse bana da söylerdi bunu. लोगों की शादियों में भरपूर माली ताउन करती O şöyle diyor. बच्चों की देखभाल करती लड़कियों को कुरान करीम पढ़ाती इस बात को यकीनी बनाती कि इनकी तमाम ज़रूरियात Başkalarının böyle fakir fukara çocukların evliliklerinde yardım ederdi. Yetimlere ve miskinlere çok yardım eden bir insandı. कहती हैं उन्हें पढ़ने को बहुत शौक था Her zaman gülümseyerek insanları karşılardı. ईसाइयत के बारे में बातें हों या हिंदुज़म के बारे में किताबें हों Onun kız diyor ki çok okumayı çok severdi. हासिल कर लिया था Masih kitaplar olsun, वाक़फ़े ज़िंदगी की बहुत इज़्ज़त करने वाली थी diğer dinler Hinduizm olsun, मेरे बाप को Hristiyanlık olsun onları da okurdu ve onlarla ilgili sorular cevaplardı. रिटायरमेंट के बाद डॉक्टर साहब ने वक्फ किया तो आ गए हालांकि उसके बाद Diyor ki benim babam vakfe zindagi diye ve her zaman ona destek oldu. कहते हैं कि मेरे वालिद के गैर अहमदी रिश्तेदार भी आए अफसोस करने तो वो कहते थे कि ख़ानदान को जोड़ने वाली थी और सबसे ताल्लुक़ रखती थी फिर कहते हैं मुझे भी नसीहत की कि अपनी घर की बातें कहीं बाहर नहीं करनी Bizim gayri Ahmadi akrabalarımız da geldi ve diyorlardı ki हमने लिखनी है bu bizim ailemizi bir elde tutan birisiydi. Ve bize nasihat ederdi ki evdeki aile içindeki şey dışarı aktarılmaz ve halife zamanın halifesi ne paylaşacaksın ve ondan sonra onun da nasihatini uygula. हमेशा सफ़र के दौरान हमारा ख्याल भी रखती और सफ़र के दौरान कुरान करीम की सीडी लगवा लेती तर्जमा कुरान की और वो उसी को सारा रास्ता सुनती कहते हैं मेरे बच्चों का बीवी बच्चों को बहुत ख्याल Yolculuk esnasında Kur'an-ı Kerim'in रखते हैं CD'sini कि बड़े शहर hep dinlerdi. थे तो दुकानदार जो ख़ासतौर पर पिंडी इस्लामाबाद के दुकानदार इनको जानते थे उनको आना जाना था तो वो पूछा करते थे बड़े देर अरसे बाद आई हैं Büyük मैं पूछा उन्होंने şehirlere gittiğimizde कि अब हम रवा शिफ्ट हो गए हैं यहाँ जमात का अस्पताल है और मेरे orada tanıdıklar बगैर किसी खौफ के कहते हैं बता दिया हम sorarlardı. Siz uzun zaman sonra görünüyor geldiniz. Ve onlar hiç korkmadan onlar rahmetli olmamalarına rağmen söylerdi biz Rabba'ya taşındık diye. Allah kendisine rahmet muamelesi etsin. थे मुकीना फासो में Üçüncü गुज़श्ता दिनों 63 साल की उम्र में वफात पा गए Abu Bekir Bedir bu Berkuna Fası'nın mürebbisiydi. जूला ज़ुबान में दरस कुरान Geçen de vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. रेडियो इस्लामिक अहमदिया पर नशर होता था Ramazan'da her gün kendi dilinde इन्होंने दरस दी ders verirdi ve İslam radyosunda bu yayınlanırdı. वो इजलासों में हासिल की आइवरी कोस्ट का एक शहर ना बुकीना फासो का एक शहर है और फिर आला तालीम के लिए मौरितानिया चले गए Bu यहाँ पढ़ने işte के बाद ilk जामिया अल अज़हर eğitimini o kendi ülkesinde aldı. Sonra oradan Moritanya'ya gitti yüksek eğitim için. चाल की खूब महारत हासिल करके वापस आए Ondan sonra Cami Azhar Mısır'a gitti. हासिल कर लिया था Arapçada ज़ुबान बोलते थे çok güzel Arapça öğrendi. आइवरी कोस्ट में क़याम पज़ीर हुए और यहाँ एक मदरसा Çok güzel konuşurdu. जिसमें सैकड़ों तलबा Oradan geri döndüğünde और अपनी शोला Ivory Coast'a geldi. Ve burada bir medreseye लादे बयान की वजह से girdi. Ve burada जब अहमदी उम्र bir medreseyi kurdu. के लिए तबलीग की तो मुखालिफ Ve kendi konuşmalarından dolayı çok şöhret kazandı. बकर साहब को पेश किया इनको अपनी Ahmediler नाज था खुद के oraya tebliğe gittiğinde बहस शुरू हुई halifler मुकाबला था इस दिन मैं बड़ा सा जुबा पहन के बड़ा इतराता merhum getirdi. आज मैं अहमदियों को शिकस्त देकर बड़ा मशहूर Diyordu ki और बड़ा मुकाम हासिल कर
Ben o gün bayağı bir cübbe giyinip geldiğimde düşündüm ki ben Ahmedileri ben bugün yenilgiye uğratacağım. Ancak o fıtratında iyilik olduğu için hemen doğruluğun nerede olduğunu öğrendi ve delillerin nerede olduğunu anladı. Al-Kavlu Sari ona verildi, Arapça kitabı okudu ve Allah'ın lütfuyla az bir zaman içinde Ahmedi oldu. 1986 senesinde biyet etti. O zaman da gençti. 24-25 yaşındaydı. Biyetten sonra medresesini ve kendi bütün mevkini makamını terk etti. Hayatını vakfetti. Az bir zaman içinde cemaatin çok güzel mürebbisi oldu. Sesi yüksekti, çok güzel konuşmacıydı. Edri Şahit Bey 1990'da Burkina Faso'ya tayin edildi murabbi olarak. Abu Bekir Bey de Burkina Faso'dan çağırdı. Burada tebliğ ettiler. Ve çok güzel tebliğ ettiler. Ve tebliğ vasıtasıyla çok cemaatler kurdular. Burkina Faso Dori diye bir bölge var. Orada şehit olanlarımız da vardı. Orada Arapça genelde konuşulur ve oradaki Araplar alimler, insanları etkilemek için Arapçayı konuşurlar. Orada bu bölgede çok büyük sayılan alimlerle münazaralara girdi. Gayri Ahmedi alimler onun karşısına çıkmaktan çekinirlerdi. Ve o büyük alim ve şeyh olarak orada kabul edilirdi. ...91 senesinde de orada o şehit edilenlerin bazıları onun eline Ahmedi olmuştu. 2002'de Alemi Ahmediyet adı altında bir radyo kuruldu. O orada çok coşkulu bir daiydi, Allah'a çağıran birisiydi ve yüz binlerce kişiyi o kadar Allah'ın mesajı ulaştı. Vefat kadar o Riştanata sekreteriydi. O maliyede de çalıştı ve onu ben Sadr Cemaat'da tayin ettim. Orada büyük cesaret ile ve iman ile orada çalıştı. Orada bazı yaramazlar vardı. Onları da ikna etti. Onları yeniden biyet ettiler. Eşi diyor ki her zaman İslam hizmetine hazır olurdu. Sağlık sorunlar olmasına rağmen her zaman cemaat işleriyle koşardı. Ben derdim ki iyi değilsin, biraz dinlen. O derdi hayır ben vakfettim. Ben onun için gideceğim. Ve diyor ki eşim hasta olmasına rağmen evlendiğinden beri bir kere bile onun teheccüd kılmadığını şahit olmadım. Hep teheccüd kılardı.
yakınlarla çok iyi davranırdı. Kendisiyle görüşenlerle çok iyi davranırdı. Kur'an'ı çok severdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aşık bir insandı. İşte bu bir vakfe zindagi yazıyor diyor ki bu namuna örnek böyle bir kimsedir. Bizim murabbilerimiz böyle olmalı. Allah-u Teala bu şekildeki vakıf olanları bize hep versin. Burkina Faso amiri diyor ki çok sevgiyle, ihlasla çalıştı. İlmi açısından çok sağlam bilgiye sahipti. Oradaki lokal mübelleğ Dirabul Hasan diyor ki Peygamber Efendimiz çok aşık bir insandı, rahmetli. Hazret Zeynep ile evlilikle ilgili bazı gayrimdi hocaların o söylediklerini anlatırken gözleri yaşardı. Hazır diyor ki işte onlar bu Ahmadi olmayanların böyle şeyler söylemesi hiç peygambere ihanet değildir ama Ahmadiler Peygamber Efendimiz'i saygıyla da adlar alsalar Mollaların gözünde bu Peygamber Efendimiz'e hakaret oluyor. Eğer birisi Ahmadiyetin nizamının aleyhinde konuşursa o rahmetli onun için yalın bir kılıç gibi olurdu. Allah-u Teala arkada kalanlar da onun dualarını varisi kılsın. Amin. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.